Komisaun F hamutuk ho parseiru dezenvolvimentu no sosiedade sivíl diskute esbosu lei foun atu garante saláriu no direitu ba traballadór doméstiku sira iha Timor-Leste. Iha kuarta ne'e, Komisaun F Parlamentu Nasionál hamutuk ho Organizasaun Internasionál ba Traballu, APEDA, WWCTL no STDTL, diskute kona-ba esbosu lei rejime jurídiku traballu doméstiku. Lei ne'e hakarak garante protesaun legál ba traballadór doméstiku sira, inklui kontratu servisu ne'ebé klaru, saláriu justu no kondisaun servisu ne'ebé seguru. Reprezentante organizasaun lei traballu ka ILO hateten, esbosu lei tenke armoniza ho Konvensaun OIT númeru 189 kona-ba direitu traballu doméstiku no Konvensaun númeru 190 kona-ba prevensaun violénsia no asédiu iha fatin servisu, hodi asegura protesaun no direitu ba traballadór doméstiku sira. Ida ohin ita foku liu ba iha konvensaun rua, maka Konvensaun 189 ne'ebé maka espesífiku ba iha traballadór doméstiku sira, i ita mós koko atu bele subliña kona-ba Konvensaun 190 ne'ebé mak foku ba iha violénsia no mós asédiu iha fatin servisu, iha mundu traballu nian. Entaun, ILO hakarak atu bele subliña konvensaun importante rua ne'e, sira iha ligasaun ba malu, iha koneksaun ba malu, atu ba oin karik parte relevante sira, liuliu ita-nia decision makers, lejizladór sira kuandu elabora lei ne'e karik koko atu bele enkaixa lei ne'e, konvensaun rua ne'e hamutuk. I liga ho saláriu mínimu, com certeza katak ita-nia governu iha mós prosesu ida atu bele apoiu liuliu bele hasa'e saláriu bazeia ba ita-nia padraun ne'ebé mak iha, karik iha hela prosesu nia laran. I hakarak atu dehan katak ita-nia enkontru ida ohin liuliu liga ho traballu doméstiku ne'e, bainhira ita iha ona lei, com certeza ita iha regra atu bele regula ita-nia empregadór sira ne'ebé mak kontrata ita-nia traballadór sira. Iha kontratu ka termu aseitasaun ne'ebé mak klaru, hanesan mós ho traballadór sira iha setór formál nian. Iha fatin hanesan, Prezidente Komisaun F, Deputada Maria Gorumali Barreto subliña, maioria traballadór doméstiku iha Timor-Leste sei servisu iha kondisaun ne'ebé vulneravel, tanba la iha kontratu permanente, la hetan saláriu ne'ebé justu, no balu tenke halo servisu liu oras. Lei traballu doméstiku ne'e importante tebes iha ita-nia rai-laran, tanba kuaze maioria traballadór doméstiku sira-ne'e servisu la iha kontratu, no mós sira servisu la iha saláriu ida ne'ebé mak tuir saláriu husi lei traballadór relata. No mós tanba la iha kontratu, entaun iha servisu dobru ne'ebé mak sira hetan, kuaze ke servisu uma laran sira hotu, sira mak hala'o, i depois sira la iha tempu para deskansa, no mós la iha tempu para atu bele foti lisensa anuál ka foti lisensa, no mós sira la iha saláriu, 13 saláriu ba iha traballu doméstiku sira. Ho razaun sira-ne'e mak sira haree katak presiza iha lei ho nune'e para iha servisu ida ne'ebé mak ba sira, ho servisu ida ne'ebé mak tuir kontratu ne'ebé mak iha, ho nune'e para bele respeita mós, no mós respeita mós sira-nia profisaun hanesan traballadór doméstiku. I sira mós husu katak traballadór doméstiku ne'e hanesan servisu profisionál ida, la'ós servisu atan nian, maibé hanesan servisu profisionál ida ne'ebé mak sira iha, ho nune'e sira presiza iha lei para atu bele regula sira. Hafoin enkontru, Komisaun F garante katak sei servisu hamutuk ho SEFOPE prodús lei rejime jurídiku traballu doméstiku, no bele aprova lalais atu fó protesaun legál, garantia saláriu ne'ebé justu, no prevene abuzu hasoru traballadór doméstiku sira iha Timor-Leste. Adriano Verdial, Luciano Amaral, GMN.